Assalamualaikum, Bik Gigit. Ini, Yuk, bahannyo, Yuk. Waalaikumsalam, makasih, Bal. Nah, nah. Makasih ya, Pek. Hah, alhamdulillah beduk. Yuk, kita doa sama-sama, eh. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Yo, dijatuhi galo-galo. Eh, BTW, aku dak jingok Mada nak, eh. Mano dio? Iyo, eh, kemano? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, Pu, telat tu aku. Baru balek dari nguli no. Nah, pecaklah dulu, Don. Duduk situ nah, kosong, Don. Sebelah Yai. Oh iyo, eh, minum dulu, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Kok aneh nian raso banyu minum ini? Ih, gigi palsu siapo ini? Nah, ini gigi ae ini.